This just keeps getting worse. Noan ära sa. Kas sa oled surnud? Vist küll, jah. September 30th, 1998. Sten. Andri. On aasta 1998, 30. September. Sulle ei meelda see. Jaa. The cup inside me died today. That day. Oi, blind. Resident Evil 4. Jah, mängime seda kaua oodatud, palavalt armastatud mängu uus versiooni. Resident Evil 4, üks kõige paremaid videomänge, mis eales loodud, vähemalt paljade inimeste arvates. Rääkimata siis sellest, et on üks parimatest Resident Evil mängudest. Paljade inimeste arvates. Siin me siis näeme põhimõtteliselt sissejuhatust kogu sellele loole. Näeme ka kaadreid tegelikult juba varasematest Resident Evil'i remake'idest. Ja minu jaoks võtta Resident Evil'i senised remake'id on põhjendatud sellepärast, et see nende esimest osade mängustiil on muutunud. Põhimõtteliselt mängutööstus on edasi läinud. On. Aga neli tegelikult on ju suhteliselt kaasaegne mäng. Võrdlemisi aga sa ei saa liikuda ja tulistada samal ajal. See on kõige suurem puudus. Nii, 6 aastat sellest, kui juhtus Resident Evil 2, mis oli oi kui hirmus. Kes ei usu, siis Leveli YouTube kanalil on 3 videot, rohkem ei julgeta. Aga lähme siis uudistame seda külakest, kus peaks olema informatsiooni selle kohta, kus on presidendi tütar. Ashley oli just ta nimi. Issand, kas see... See on vist liiga tumelist. See uks auk. Kas ta on heliga kuulda või? Ma ei tea, kas on vaja. siit ei saa. Selge. Täname. Kurb. Raudselt on siin atmosfäärilised momentid praegu taustal kõlamas. Nii. Siin ei ole ka midagi huvitavat. Selge. Keegi oiga põõsastes. Ja meie lihtsalt... Naerame ja lähme edasi. Huvitav, keda ta otsib. Või mida ta otsib. Mest ma mäletan originaalis. Ta lihtsalt tahtsi informatsiooni. Ta hell is this. Offerdatud kits. Suhteliselt veriselt ohverdatud. Juu. See sealt nagu seda relva ei saanud omale. Ei, see on lihtsalt informatsiooni ammutamiseks. Okei. Mõnus info. Good Intel. Lähme siit. Kaameramehel läks ka pea praegu. Siin on... Kas on jänes või? Vist on. Ja tema sisikond... Võrdlemisi kef graafika jänesel, mitte mängul. Spetsiifiliselt jänesel. Kop! Ja uks ongi lahti. Sisse! Laske mulle sisse! Ei, vabandust, maja ei räägi niimoodi. Vale mäng! Jah, see oli Hentai Warrior. Aga kedagi vist pole kodus, me tükka tunne. Kas, oota, nii, proovime siis ust. Seal on mingi käik. Okei, siin on mingid asju. Miks kõik elavad nagu põrsad? Väga maagiline. Sa nagu asja jätsid maha, aga said faili. Sain faili või? Jah, seal oli kirjas. Äkki ta tegi kiire märkme. Tegi 13 skänni sellest. Nii. Meil oleks vaja millalgi kohtuda tüübiga. Kas see on õige uks? Kas ma olen nüüd... Fuck! Tahtsin teistust. Mul ei meeldi sellised mängud, kus mul on 2 asja vahel valik. Ja üks nendest on progress ja teine on kõrvaline asi. Ja siis kui ma valin progressi, siis ma ei saa seda kõrvalist asja enam valida.
Aga tead, mis lahendus on või? Mängi kaks korda. Mm, mõnus. Mm-hmm. In Spanish. Ma arvan, et see oleks väga huvitav, kui me oleksime teemas sees. Oi, issand jumal, ta on Porsche ajanud siia peale. Ah, ta otsis Mario Fernandest. Hop! Head refleksid. Mõtlen ka, et nagu noaga suudab siukse asja minna pidada. Oi, sa ei ole veel pooltki näinud, mida ta noaga suudab teha. Suri ära või? Vist, jah. Kas nüüd tuleb... mis nad olid? Las Plagas vist oli see viiruse nimi neljandas. Oh, me saime võitma. Mängus, mitte mängus, jah, joh, ei tea, ma tahtsin öelda, tee originaalis, sest see on ka mäng. Originaalis on ju see case, et see tüüp on esimene vastane. Oota, kas nüüd on siin mingi uks, mida ma... Okei, ei ole, see on vist eraldi tubalist. See küll isu arata või ole. Kas need sõrmed? Ma ei saa aru. Ühe sõnaga, ikkagi on ka võimalik seal teisest uksest läbi minna. Nii, et sa hakkasid rääkima esimesest vastasest? Originaalis on see tüüp, kes siin katsiines ära suri vastu seina lajatades, mis iganes seal, mis ta tegi temaga, on esimene vastane nii-öelda, kellega sa saad kätt harjutada. Okei. Okay. Spooky. Spooky basement! I do not like it. Kui siit tuleb keegi kallale, siis see oleks väga halb. Saata võitme kurku lükata. Ei, võitme panin uks ettema. Oi, klassikaline. Mine siit... Ja selle oli keegi või? Oli või? Lihtsalt valguse ja varjude mäng. Klitsid ja bugid. Mm-hmm. Kõige suurem õudus pimeduses. Halvad videomängud. Mul on selline tunne, et sellises kontekstis, nagu meil praegu siin on salvestades... Oleks võimalik see mäng läbi teha. Ja... Millal see täismäng meil ilmub? Üsna pea. Nagu mul on hea meele näha taaskord, et kodutöö on tehtud. Jaa. Ei no, mingi aprilli alguses, martsi lõpus, emkumb. Escape from Hunter's Lodge. Mulle ei meeldi see, et ma pean minema nüüd tuldud teed tagasi. See tähendab, et mänguarendajatel on võimalik mind tillist tõmmata. Mm. Sellepärast, et need keskkonnad, kus ma... Ära ütle palun, kuidas relva kasutada. Sest need keskkonnad, kus ma olen olnud, on tuttavad. Mis tähendab, et mul on võlts turvatunne. Juba on what was that? No ei ole nii hea ju. Mille kohta see käis, mis ei saanud aru? Ma arvan, et see on tõenäoliselt audioga seotud. Audioga seotud asi. Hopp! Toreed kõik lähevad pihta. Toreed kõik... Oh. Break face. Break face. Oota, kus sa oled? Kus sa oled? Nii. Oota. Ära tule! Oota nüüd! Issand jumal! Anna nuga talle. Anna veel nuga talle. Nii. Kus on nuga? Noa on ära su. Kas sa oled surnud? Vist küll, jah. Aga see inventori avamine oli nagu naljakas korras. Restoring health. Oi, seda mulle kindlasti vaja. Kahjuks. Confirm. Use. Noh, nii palju siis sellest. Loodame, et me saame vahepeal kuurtest. Oi, mul on ainult 4 kuuli. Ühesõnaga, tundub, et nad ikkagi andsid selle tüübi esimeseks vastaseks mulle. Aha! Mul on ainult 4 kuuli. Kas see riba tähendab, et mul on nuga... Jah. See riba tähendab, et sul on nuga poolik. Mul on nuga poolik, come on! Kus see tüüb läks? I'm gonna go. Oh, Jeesus Kristus, mõtlesin, et see mingi tüüpa ka ei olnud. Minu mõttes konsooli peal selle mängu mängimise puhul üks õudsamad aspekt on see, et see kaamer on nii kohmakas. Jah.
võiks olla ikka kiirelt. Jah. Läksid vist õigesse kohta või? Jah, loodetavasti ei jäänud ükski püstoli kuul leidmata, sest neid oleks hädasti vaja. Võibolla ka mõni tervem nuga. Mis see siis on, ma ei tea. Voldemort oli sinna kirjutatud. See on teisest mängust, Andri. Aa, võibolla isegi... Baby Eagle. Our intel was correct then. Well done. Mm-hmm. Well done. Oh, nagu Uncharted, vaata. X marks the spot, see on Noora. Mm-hmm. Presidendi tüütri süütus. Me ei tea seda. Ärme ruta ette, Andri. Okei. Cut the go. Cut the go. Äkki. Ei, miks teid kaks? Miks teid kolm on? Kas ma saan... Ah, jah, ma saan jumal tänud. Teeb ise seda. Huh! Huh! Mina ei oleks seda osanud teha. Nüüd tüübin nagu... Pekkis. Okay. Pekkis. Pääsesid. Mina ei tule siit alla. Aga õnneks ei ole nüüd kiiret, nüüd on siuke. Oh. Kas Resident Evil 4 oli esimene mäng, mis ei leidnud aset seal Raccoon Cities või? Ei, sest sul esimene mäng juba ei olnud Raccoon Cities. Ju. See oli kuskil mõisas. Teine oli Raccoon Cities. Okei. Millegi pärast ma sain aru, et see mõis oli ka kuskil seal lähedal. Ei, see oli mingi, ma ei tea, kus karu perses. Eks siis esimene mäng peale esimest. Esimene mäng peale esimest. See oli mingi, see mingi Euroopa küla vist või? Kuskil Hispaanias? See on täiesti meelevaldne väide muidugi. Mm-hmm. Ma ei tea tegelikult Resident Evil 4 kohta väga palju. Oh, stiilne. Stiilne. Palju sa said nüüd? 12. Mis sa kükitad siin? Siin rohkem ei ole midagi. Aga miks ta mulle on siis 12, see on liiga palju? Noh, vaadates, kuidas enne lasid, siis sul läheb vaja seda. Kole, salvestuskoht. Siin on salvestuskoht ja nevermind, siin on kõik hästi. Oota. Ah, nice. Gunpowder. Me ei hakka siin ometi... salvestada ei saa. Sest ikkagi tema ja. Jah. Me ei hakka siin ju ometi midagi craftima. Come on. Vähemalt mitte täna. Nii. Juu. See on nüüd see koer, keda... kes väidetavalt... Me ei tea, kas see on see sama. Originaalis on see, kus sa saad lõksust välja aidata. Ta on elus. Ja siis ta tuleb hiljem appi sulle. Okei. Praegu ta vist ei tundu väga elus enam olevat. Ei saa kunagi aru, kas ma pean nagu siia minema. Või sinna minema. Kus minna tahad? Tahaks minna niimoodi, et ma ei... Et mul ei midagi vahele. Okei, õnneks tuli õigesse kohta. Väga hea. Oo, väga õigesse kohta. Oi, blin. Mulle meeldib. Nüüd sa saad kõik kuulid mööda lasta. Oi, jaa, see tähendab seda, jah. Kahjuks see ainult suurendab mu pettumustunnet hiljem. Kes on Leveli kõige suurem Resident Evil fan? Leveli see? Jah. Lauri, ma pakun. Okei. Issan jumal, pesetas. Oh! Katsan pesetas, kükitab üle veidralt. Ta on nii maad ligi. Jah, ta on nagu siuke eestlaslik. Nagu kohe saaks piitsaga. Ta on nagu siuke, et väike siuke vanamuti cosplay on see. Pojake, käsin kardulast toomas turu pealt. Oita mind üle tee! Oh! Silm otsa. Oota. Oh, mille, oota. Oh! Mele! Boom! Teisele ka! Kus see teine oli? Teine siis paremale. Tuleb sealt. Oi! Reload. Mis ta niimoodi ei tõmblama sinna? Oota! Kus see? Kuhu kadus? See... Vahet ei ole tegelikult lõppkokkuvõttes, sest ta suri ära, aga ma tahtsin öelda, kuhu kadus see kuretima nupp, mida ma võitama pidin. Pesetas. 200 pesetast. Hea vend. Mis on nende käest osta saad? Tasosid. Mis see kurss on?
No pooleks. Ma ei tea, kummale poole. 50 eurosenti. 200 pesetat. Ai, pekki! Oleks miks sa nii tegid? Ma arvan, et see oleks suhteliselt obvious olnud, kui ma oleks vaadanud maha. Aga no, nüüd on vist hilja. Siin on võrast midagi. Tüüp on selle. On. Oi! Kuule! Oh. Jah, ma tahtsin seda teha. Lataki. Anna talle. Kas sa oled surnud? Mm-hmm. On küll, jah. Viskas maha juba pesetased. 300 pesetat. Piibel või? Ei. Kas see on piibel? Oi, plin. Mis see siin? Oh, flash grenade. Fancy. Seda saad ise enda peal kasutada. Mm-hmm. Ma juba ootan seda eesootavat seksiooni. Vastastikune ootamine ühesõnaga. Kas tõenäoliselt on läbi, siit läbi? Raskad uksed tunduvad. Oi jumalauda! Mis on see ülealt kukkus midagi alla ka või? Kukkus on. Kivi vist või? Luugere pead on selle üleval või? Jah. Mingid muume pead. Normaalne. Tuus! Ei, mulle meeldib. Mulle meeldib vägagi normaalne. Igati mõistlik. Oota, zoom. Jaa, õige. Totsis ju neid kahte politseiniku, kes temaga alguses autos koos on. No, ühest tehakse grill liha praegu. Ja teine oli juba surnud. Mm-hmm. Mm-hmm. Kas... Ei, tuus. Arvan, et saad siit vasakule minna või? Siia või? Mm-hmm. Kus see saab jah? Tuus. Veel kord. hõrb. Hõrbi on vaja. Let's stock up enne kui läheb probleemiks siin, mis kohe kindlasti juhtub. Oota, kas ma saan, täpselt seda ma tahtsingi, weapon shortcut see me ei taha teha, kas ma saan craftida seda tuus, mis sa nüüd said sellest omale? Rohkem herbi. Okay. Pani kaks kokku lihtsalt, mis ma ei pea eraldi. Oi ei, combat knife, ma unustasin ära, et sellel on ju see meeter. Rõve. Mis sa nüüd tagasi lähed siia, kus tulid? Mis see siis on? Ei no selles mõttes, et ega lõppkokkutus vahet ei ole. Mis hakkad nendega võitlema või? Jah. Ma arvan, et sa saaksid mööda neist. Ei. Okay. Ei saa. Kahjuks ei saa. See on, või noh. Ma ei ole muidugi 100% kindel, aga võttes arvesse, milline originaal on ja tegelikult ma tean, millega see demo lõpeb. Seega on Resident Evil 4 alguses kohe selline tore seksioon, kus on terve! Oi! Ups! Oi, väga hea. Tuligi esimene, see tuli ära. Jookse! Pum! Oi. Siin on tore seksioon, kus on hästi palju tüüpe. Fucking, oi. Jookse eestra. Oi. Kuidas te nii kiired olete? Miks te nii kiired olete? Miks mina nii aeglane olen? On minu küsimus. Oppa, tere. Sa nagu peadki võitama nendega niimoodi. Jaa. Jookse palun eest ära! See on päev... Oot. Oi, kuradi! Kuidas te... Oi, pane talle nuga. Väga hea, jookse eest ära. Mul on küsimus. Miks ma nii aeglane olen? Miks nemad nii kiired on? Miks siin veel mingi mutti on? Pane talle mele! Kurat! Issand, kui aeglane sa oled! Appikene. Sa oled mingi horgiga näkku. Appi! Täiesti kohutav. Siin on mingi vahe. Miks on... Kõik kohad on teid täis. Palun oodake nüüd. Mine nüüd. Jookse kiiremini, palun. Opsti. Usso juudus. Ma ütlesin suure suuga enne, et ma ei kasuta seda quick turn, aga mine mujale. Oi, ma tegin seda. Ops. Mine, jookse. Mine, miks mul läheb nii kaua aega selleks? Issand jumal. Pesetas! Op.
ma ei jõua nuga välja võtta, kurid, nad on juba siin. Neid on tõesti palju. Neid on liiga palju. Ära palun löö mind! Oi, ei, ole vaja. Palun. Ta ei näe ju, aika näeb. Ta näeb väga hästi, tal on kaks suurt silma. Oota. Meil on... meil on selline siia. Tuus, jookse. Miks? Palun, kutid! Oh! Ei ole vaja teid. Need 100 pesetat, oi! Hästi oluline. Need hästi olulised 100 pesetat, palun! Tulge eest ära! Oi, miks teid on nii palju? Pane see! Mitte see! Mine, palun! Miks te? Ei ole vaja! Palun, laske mind see. Nii, pane see siia! Ei tule! Miks te? Mis kureti ma? Palun lõpetage olemast, nii kureti ma! Vaata, et sul ei lähe kõige praegu. Ei lähe üldse hästi! Miks te peate olema sellised tüütud tolgused? Hiilvaitele täki. Miks kõik kohad on mingid mutikesi täis? Palun, pole eest ära. Jalaga näkku mutile lihtsalt. Mul. Ma muutun kogu aeg aina aeglasemaks, aga nemad ju jäävad kogu aeg kiireks. Mine jookse! Ops! Jalalöök on kiire. Anna mulle green. Oot, me kastame ära selle. Meil on lootus. Jookse veel. Issan jumal, ma jään kiinni kuskile kinni. Palun ole nii, et ma ei pea... Et ma pean lihtsalt ellu jääma. Keegi sai surma. Appikene. Lihtsalt jookse, kuniks nad annavad alla. Kuniks tuleb päästev koolikell. Annan. Miks ta mutile molli ei saa anda? Kas tuli päästev koolikell? Tundub küll, jah. Palun ütle, tuli. Appikene. Ma jäin ellu. Ühesõnaga, see eesmärk ongi kõik need ära tappa. Ei. Jumal tänatud. Me ei oleks jäänud siia. Jeesus Kristus. Ja nüüd Leon troppib kõige aegade parima onlineri. Pane ennast valmis. Mul meeldud, ta on seal keskel lihtsalt. See ei lähe isegi keemale. Väike tüli oli lihtsalt. Mis seal ikka? No, mille tuleb see one-liner? Tavai. Paneme ennast valmis. Where's everyone going? Bingo? He said it! Ta ütles seda. Ja siis sul on põlev politseinik ja... Jah, see oli see sõber seal. Meie sõber. Bingo. Nice. Bing, that's a bingo! 17 minutit, kuule, see oli päris hea. 12 mutik, kes sai jalaga näkku. Okei, tegelikult mõned olid mehed ka. See on Resident Evil 4. Ilmub mingil kuupäeval. Mingitel platformidel. Parimatel platformidel. Ja seda mängivad kõige õigemad mängurid. Jah. Tšau. Ah, 24 märts on see. Oleks võinud oodata, aga noh.